Wel, dyma fy fideo ffixo ceir cynta, a dwi'n mynd I newid pethau golchi ffenest blaen ar y Sportage 2013. Peth cynta I wneud yw agor y bonnet a tynnu'r screws bach yma allan. Mae yna pimp o'n nhw gyd, o'n ofalus tynnu nhw gyd allan a cadw nhw i'n defnyddio hen pot nesgwic. A wedyn, mae eisiau tynnu y wipers bant. Defnyddio cyllell bach I dynnu dan y plastic a wedyn socket wrench 14mm. Weithiau mae eisiau plygu y wipers yn hanner I dynnu nhw mas. Wedyn mae'r trim yma. Mae'n dau dan rubber bob ochr fel yna. Tynnu nhw allan. A wedyn y dan plastic reit ar yr ochr sy'n clipo mas yn ofalus. Amser I glanhau y rwtch sydd o dan fyna hefyd os chi'n gallu. Wedyn, dylse hwnna godi ffwrdd a troi benni weired er mwyn gallu popio allan yr hen golchwyr. Ond, rwch slac yn y biben sy'n cario'r dŵr er mwyn gallu codi lan fel yna. Dyma'r ei newydd wedi prynu, ond nhw ddim yn ddrud iawn o'r we, ond nhw lot ratach na rei byddech chi'n cael o cia. Felly un o falus gyda screwdriver flat, tynnwch yr hen rei allan. O falus bod chi ddim yn gollwng yr hen rei, mewn i'r engine fel nes i. Rwch blanced I ddal nhw os yn bosib. A wedyn, unwaith chi'n newid nhw a roi'r hoses nôl mlaen, dechrau'r car I checio bod nhw'n gweithio. Ie, yeah, mae'r dŵr yn dod, ffantastig. A wedyn mae'n amser I ddod i'r darnau plastic nôl ar yr ochrau. A dam rubber yna, ond gwthio lawr y trim. Wedyn allwch chi gwato'r biben nôl mewn i'r car i'r ochr, roed y slac nôl lawr, chi'n gwybod yn gweithio, a wedyn roed y screws, y pimp screw nôl yn y falus, a'r wipers nôl wrth gwrs, gyda'r socket wrench 14mm, a chi'n mwy o lai yn barod I fynd. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau gwylio'r fideo yma. Dyma'r un cyntaf dwi'n ei wneud o ffixo car fy hun, safio tua 100 punt. Trwy ddim mynd am e'r garej a wneud popeth I chi nawr. Mae'n eitha syml I wneud, jyst gyda cwbl o tools a prynu pads rad off o we. Clip o dan plastic nôl mewn. A dyna ni. Mae'r car yn gweithio fel newydd. Diolch am wylio, a hwyl fawr tan y tro nesaf.